forget to subscribe and help the channel get to 200,000 subs. Welcome to my fans on TV. It's the Betway Premiership. Kaizer Chiefs 2, Sekhukhune 0. I'm joined by Killer Wale Khosi. Thokoza gogo. Thokoza gogo. Ngiyanibiza nina abaphasi. Nina amabhakaniya. Nina boSikhukhune. Nina boSandawana. BoMazulu and the rest. Kaizer Chiefs iphezulu. Kaizer Chiefs iphezulu. Iphezulu Kaizer Chiefs. Yazi Sithibo ufikelwa ngenye ingoma yokudumisa uJehova. Yes. Hey kumnandi ngize ngiphuma namathi. Hallelujah. Kumnandi khona. Yazi ithi le ngoma Sithibo ithi bhekani bheka ezulwini bheka ezulwini lapho kukhona iKaizer Chiefs yethu eku-number one. Hayi Phori tlo sign man. Yabona. Tlo sign man. Mpintshame bakhona abahalela ukubona lento ebonwe Kaizer Chiefs. Yes. But amandla wabavumeli. Amabhakaniya. Amandla esibo. Umuntu omude kithi sonke uyobona zonke indawo. You understand? Yebo baba wami. Then uma iKaizer Chiefs iphezulu Khuluma. ibhakaniya ngisho untombi kayise Yeah. Bayafisa ukubona ukuthi i-Chiefs ibonani lapha. Injalo. Kodwa amandla. Hallelujah. Awafiki. Yes. Hallelujah. Isikhukhune siyafuna naso ukubona ukuthi kahle kahle kwenzani. Uthemzi. Next. Yazi into abayibonayo babonayo. Yini? Babona iy'thende ze-Kaizer Chiefs. Kahle kahle. Babona iy'thende ze-Kaizer Chiefs. Injalo. Babona i-Kaizer Chiefs idla ebani. Khuluma baba. Idla ebani i-Kaizer Chiefs. Talk baba. Uyambona lo mfana u-2 in 1. Ubani? U-2 in 1 man. Unumber 70. Ah. Langelihle. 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 Hey ndoda. Ucabanga bebataye ku Pirates. Hayi mara matata usasekhona umuntu othatha uJunior Khanya ekhanda. Yimi. Awudakiwe. Udzakiwe mnaka. Udzakiwe. Udzakiwe mnaka. uJunior Khanya mina la eSouth Africa sengimthatha as a comedian. Yeah. Uma baba lama comedian ngiyafaka naye uJunior Khanya ngithi plus Junior Khanya. You understand? So uyambona uDo or Die. Uyabona uvele bhayi. Uyambona uBatman. Elot. Abantu ba dangerous. Uyambona umfundo. Umlilo. Obrigado. Bafethu. Baba wami. Abomonyane. Baba. Bafethu. Ungababa. Ngabaceda bonke lapha ka Chiefs i-star. But anyway ngithi congratulations kubafana bethu. Benze kahle. Sijabulile singamakhosi. Although abanye abantu bathi thina injabulo siyithola kumabhakaniya makawinile or kanjani. Singayithola kanjani kumabhakaniya abantu abadlala i-draw? Yeah, hayi khona akunanjabulo. Khona basayela. Akunanjabulo. Into kumele siyenze kumele nje sothenga ama-draw sibanikeze. Phela. Babheme. Phela. Badakwe. Phela. Ngoba already sebanayo i-Amstel. Yeah, so sobanikeza ama-draw. Badakwe. But anyway, ngifuna ukuthi Asivale. ngifuna ukuthi Asivale. Yay! Hey! iKaizer Chiefs idlaye bana! Hey, iKaizer Chiefs idlaye Sekhukhune mina! Engaza ngaphila Steve. Thank you Kida. Thank you Kida.